Saksa dilgipa, namen mingsinggipa dilgipa, aro professionally advocate, jean Honorable Meghalaya High Court-o ka·engachim. Jean party ticket-naba, NPP ticket-na, 2023 bilsina galachim. Indiba party-ni dilgiparang bina ticket-ko on·jaha. Indiba da·alo a·song jatko nie, aro jatni party-ko mikkango done, aro bini miksongani jatna ka·na sikani donge, GNC party-ona re·baaha, aro biko chinga da·alo rimchaksoa, Pa Leobert R Sangmako, angnide boningtang. Bia da·alo kusi ong·gen, bini manderang baksa, chong·motan politically supporter-rang baksa, da·alo GNC party-ona napaha. Chinga party-ni gita namen ka·sroke rimchaksoa, Pa Leobert R Sangmako aro bini ripengrangko, aro apsan ong·e ia party-o donge kamrangko ka·na chinga apsan ku·cholsan ku·mongaha. Aro ia ku·monganirang da·alosan ong·jawa, 2023 election-nasan ong·jawa, indiba mikkangchi A·chik jatna dingtang dingtang kam ka·anirang ong·gen. Chingni dal·begipa issue donga. Ua issue-ara Garoland State, separate state donga. Ua issue-rangoba chinga bilsuen, bilaken kamrangko ka·na, bin baksa songgigrikaha. Ia songgigrikani da·alosan ong·jawa, chasong ong·gen. Unigimin changsadai party-ni palo, jatni palo, anga Pa Leobert R Sangmako Garo National Council party-ona rimchaksoa.